Horas madihamu nama nami dohot ina nami. Yari nuan singkat dia tadi manuguton ima babsia. Molo salak raja gabe prongis. Ditiki 35 tahun nang salpu dang hatu si bohar sesitong na Jesus manggara sudi akadosa dohot pangarasa yokku diha benar silangi. Alana ditiki holan sekedar persiaro piau. Ia di Yohanes 10:6 di berbagai risi asa unang mago ganup na persia di Yesusi. Asa nguluan ni saliling-liling na di jol mana persia di Yesusi. Jadi nang pedak pala buat tusi hian huaso ni hau benar silangi dan gabe masalah ni naruhaku rupanya tiki. Ale mulai siya tiki lamu tusi ma ahadona ni ulani si paluan na sudenggani di hau benar silangi. Pangatusio ni dan gabe mabayan lamu malua alai lamu holong maruhaku te debata ama debata anak nang dohot tot di perbadia. Sudah dohita makalason ari hatu tubuh dohot ari hama mateni Kristus. Alai unggodang addo na semangat tusi ahado lapatan ni ari hatu tubuh ni Yesus. Ari hatu tubuh ni Yesus ima mula ni haluaun nari batu ba debata. Ditiki ari hatu tubui 2000 tahun na salpu debata marsuru anakna tubortean ni si Maria. Poso-poso Jesus na tubui ima 100% debata jala 100% jolma. Sudenggan. Dang arong nang gua pala sahalak na mga tusi bohado pese-pese na matmeti gabi 100% debata. Jala 100% jolma. Prinsip matematika adong do dibayan prinsip alus. Na toho ikol 50% do. On nani dok na matematika ilahi do. Huboto doon sada hatu tubuh halongangan. Sada halongangan nama cebelga. Hatu tubuh pe ima sada pilihan ni debata anak nogbalga. Debata anak rabdoh debata ama. Jala debata anak dohot debata ama nungarap sian mulana. Debata anak maringanan di surgo. Di humaliang akan abadia jalana sudenggan. Roh tu bagasan bortian ni namar baju namar gol si Maria. Di tubuhon gabe pese-pese Jesus. Sada pese-pese na met-met jalana gali. Debata anak naso terbatas. Namanop pasadok portibion. Gabe debata jala jolma. Jala de bagasan rupan jolma. Molo salah kerajaan na mamilit lao manruduk kot tangan na turakiat na jala dibahen madirina gabe parungis ima pelian nama cebelga. Ala isi manabui mengatusi ahado lapatan na ima na debata anak gabe debata jala jolma. Masa gudang do akan masa di pertibion nasutatusi. Dang tatusi ahado lapatan ni tritunggal na badia. Buha mahita mengatusi sada debata. Tulu hadirion di bagasan sada debata. Dang tatusi ahado lapatan ni inkarnasi Yesus. Buha musemai Yesus Kristus 100% debata. Jala 100% jolma. Dang nabuhita mengatusi balga pilihan ni Yesus di hari hatu tubuna dohot pilihan na di hari hama matena. Alai ikulam terus mahita pasangapon ibana. Dohot mabaritahon barita nauli. Arab situturo hakku mulai marpesta Natal hita dan naholan mas neroha hita mamestahon tradisi keagamaan. Alai tapos tahong ma anak ni debata ima nagabe debata jolma. Tapos tahong ma ari hatu tubunai maras neroha situtuma
ala asi dohot pilannya debata anak, nagaba debata jolma. Naulo do Jesus gabe jolma, tuhamu amang dohot tamu inang. Ala ibu hado, olo do hamu gabe parungistu debata, hatana uli nebo ipe potta ima. Pese-pese Jesus natubui 100% do i debata jala 100% do i jolma sempurna. Mau lihat madamang dainang sialan nang dibagi hamuna renungan singkat di Manugoton. Sampai tu nampak jumpa hitamu sesugut. Tuhan Yesus mamasu-masu.